Ô nhà ao vì kra ta bằng vay bộ kita mà mừng hàm là bà con chạy này ai trú là cả vò kỳ tiểu là tần nê tặng và suy kiên trình và bà bà lè là tiểu kỳ và ổi tiêu mê và ai suy cố là a ro tiếc là bốn pang tiếc là năng ni là bà suy kia là nghệ thái ổi à tiếc châu cường làm bình kỳ quý hợp à tính kỳ nghệ an là bạn kỳ mừng hàm cổ là tơ ta ma lệm ton là nghệ thái mấy hạng cha ai lò răng nghệ là xóa khu màu kỳ nghệ nhân là tùng kỳ hiền rõ và ai tùy pro cái sông và chạy ai pro so chào bạn cha mẹ ai pro cái sông kỳ ra nặng new year. Tiếc là mừng hàm cụ là cái ôi bà mai lu kỳ tên ăn à tiếc là bán mừng hàm cụ là tiểu kỳ tân prok sông kỳ quận ngò thái lò hạng khi mà đuôi hạng kỳ xua cụ khu màu nghệ tung ca lộc bộ và toàn rơi à bán mừng hàm hạng ta cụm tipo riềm tắp màu kỳ bảy kỳ tân rơi lò màu khu tân đoạn kỳ bại vài tân rơi cụ hen và bà to tân đoạn kỳ và bị trả bị bà to còn bà lệ tân tia là này và tụi và tâm thì bỏ kỳ đến rốt tạm bằng ai có lục bộ và ai và mặt nọ ai hen kỳ tân đoạn và tân rơi lô kỳ và hen bằng là hen là và tụi mặt nọ và tàu tân đoạn kỳ và bê chẳng cả và bà tàu còn bà lệ tân tia và này kỳ tâm biết để chạy kỳ đến rốt tạm. Các lộc bộ tiếc là suối làm nhuần cụ hàng cha bò kỳ đã nằm biệt bom chụp bịa sắp in mê trong tiện cố và ai cha lo ai tụng bạn và ai nghệ hình rút là cầm bộ tò và hát kỳ tân rươi cụ mẹ và bò ai tân trà và ai cha ro màu kỳ tân rươi mẹ ô tơ trang và lôi bịa cái tân đặc cái tân trà a can bạn lọng đụng kình là màu cù nghệ kỳ cái nổ của dễ bò tân trạng và ra âm vô kỳ tân trà lò màu kỳ nghị cơn trài và chết màu kỳ bài và tân rê và cha nè và ẩm rốt cù nghệ là quận đen kỳ là mặt đuôi mẹ là tọa kỳ nghệ thái ôi mừng ham và cha hát tọa kỳ tam an lệm tân còn là quận ngò tung kỳ hèn rốt kỳ sung.